Sarap ng pahinga nila. Oh. Pero Asan? hinihingal pa rin sila sa init. Inen. Yan. Inen dito. Hmm. Inen. Yan, teka lang. Inen. Kumakain sila ng gulay. Nasa gulay. Yung mga itik. Pitik. Tsaka manok ayun, oh. Manok. Oo, oo. Kain sila, oh. Nasaan dito? Ayan na, oh. Manok. Manok, itik, kakain sila. Yung tandang. Tandang. Nasa manok. Dito. Dito. Dito dado ito. Dito, manok. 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 Dagat. Tsaka itik, ayun, oh. Kumakain sila ng repolyo. Sapayo. Pitik. Oo. Yung scrap ng repolyo.